Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри урамри кино фестиваль иртрӗ. Кӑҫалхипе ӑна пирӗн патра пиллӗкмӗш хут йӗркелерӗҫ. Куракансем ҫӗршывра ӳкернӗ кӗске фильмсене хаклама пултарчӗҫ. Кӑҫал кинофорум хӑйӗн ятне тӳрре кӑлараймарӗ. Сеанссем ытти ҫулти пек уҫӑ тӳпе айӗнче мар, Чӑваш кино студийӗнче пулчӗҫ. Куракансене вӗсем тӗпрен илсен кадет шкулӗнче вӗренекенсем мӗнпур хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса кӗртрӗҫ, аллисене дезинфекцилерӗҫ, температурине виҫрӗҫ. Залта ҫурри кӑна тулли пулчӗ. Фестиваль программинче 10 фильм, чи вӑрӑмми 22, чи кӗски 2 минут. Вӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн куракансем уйрӑмах кӑмӑла кайнӑ ӗҫшӗн сасӑларӗҫ. Чи лайӑххи ята Раек Кӑрпаян ӳкернӗ «Интересное кино» ятлӑ фильм ҫӗнсе илчӗ. 10 картина, вӗсем интереслӗ хальхи талантлӑ режиссерсем, унта студентсем ытларах ӳкереҫҫӗ, ҫамрӑксем, кӗске метражлӑ фильмсем. Вӗсем тӗрлӗ енпе ҫыхӑннӑ, тӗрлӗ жанрпа. Пӑхсан вӑл хӑйӗн пахалӑхӗпе хаклӑ фильмсенчен пӗрре те кая мар. Хӑйсен ҫав шайӗнче пыракан фильмсем.